Apa yang bisa menjadi kenikmat di muka bumi ini? Harta yang kalian miliki tidak ada artinya harta. Tidak ada artinya kekayaan, tidak ada artinya pangkat, tidak ada artinya apapun yang Anda miliki di dunia ini kalau Anda tidak mempunyai rasa cinta kepada Nabi Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malem, Mas, Pak. Bu. Mon ghulâ sè ngoca' salam nèka hukumma sunnah, tapè sè ajâwâb hukumma wajib. Ya, torè, sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa ni'matillah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa man walah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè kaulâ molja'aghi sadhâjâna para hadirin wal hadirat, para cucu-cucu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para habaib, para alim ulama, para kiai, para ustad, para sesepuh, wabil khusus ka guru kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, Kiai Haji Husairi Utsman sebagai pengasuh Pondok Pesantren Al-Utsman, bân jhughân sè kaulâ molja'aghi guru kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, Kiai Muhammad Ghazali Utsman sebagai ketua umum. Moghâ-moghâ beliau-beliau èberri' kasehatan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlanjhângaghi omorra, èberri' kaistiqoma'an da'wah ilallah. Amin ya rabbal alamin. Bân jhughân sè sanget kaulâ molja'aghi akhinal kiram, Sayyidil Walid Al-Habib Ja'far Al-Muhdhar, bân sadhâjâna para habaib, para kiai sè ta' bisa sè kaulâ sebbhuttaghi sa-persatu, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhina. Alhamdulillah, puji dan syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka sahabat begitu cintana ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana, mon bâdâ kamantan anyar, kamantan anyar ya, Bu, ghi. Engko' cintana ka kakè rè sehidup semati, lè. Tengngerrèn, Bu, ghi. Mon tatangghâna ta' sè tengngerrèn. Dhâggi' binèna adâ' omor kadâ', ghi' ta' to-pèttona la nyarè pandangan, pon. Mangkana, cinta sè tidak bertepuk sebelah tangan antara kecintaan ka Kanjeng Nabi bân ka Allah Subhanahu. Semakin panjhennengngan cinta, semakin panjhennengngan semma'. Mon antara makhluk bân makhluk, antara orèng binè' bân orèng lakè', antara kanca bân kanca, nèka kecintaan kodhu èsertaè karna Allah Subhanahu. Mon ta' karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, carpa kabbhi, Pak, ghi. Engko' abinè, engko' akanca karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè ènto Sayyidina Muhammad adhâbu, "Al-mar'u ma'a man habba yaumil qiyamah." Paghi' orèng bhâkal apolong kalabân orèng sè ècintai yaumil qiyamah. Lalu sahabat nèka manjheng sadhâjâ. Takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ca'èpon sahabat. Karena begitu gembirana ngèdhing kabhâr dâri Kanjeng Nabi, orèng paghi' apolong kalabân orèng sè ècintai. Karena apa? Kecintaanna sahabat ka Kanjeng Nabi betul-betul luar biasa, ta' main-main sahabat nèka para rabu sadhâjâ. Dâ' remma panjhennengngan nyambhungnga Kanjeng Nabi, dâ' remma terro jalan pintas semma' ka Kanjeng Nabi ghi' è kennengngan-kennengnganna ka'dinto. Apa ca'na Kanjeng Nabi? "Likulli syai'in thariqun, wa thariqul jannah al-ilm." Segala sesuatu bâdâ jhâlânna, ca'na Kanjeng Nabi, bân jhâlânna ka sowarghâ nèka èlmo. Terro jhâlânna ka sowarghâ, terro apolong bân Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi bâdâ è sowarghâ. Engko' terro maso' sowarghâ karena è sowarghâ bâdâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kennengngan ka'dinto nèka kennengngan membangun jhâlân entar ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abangun jhâlân ka Kanjeng Nabi. Mangkana, Pak, Bu, alhamdulillah, panjhennengngan sujud syukur mon ana' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nèka ngajhi ka pondhuk. Ngajhi ka kèyaè, andi' ghuru, onèng halal haram, onèng carana tèngka, onèng dâ' remmana carana daripada amolja'aghi ulama. Nèka para rabu sadhâjâ. Nyarè ghuru sè Ahlus Sunnah wal Jamaah, wah, sè Ahlus Sunnah wal Jamaah, sè NU-na kowat, sè betul-betul Nahdiyin, sè betul-betul garis lurus daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Entah itu kiai ataupun habaib, mon pon berseberangan kalabân Kanjeng Nabi, jhâ' ètoro' habaib. Èngghi habaib, èngghi noro' habaib. Tapè atè-atè. Bânnya' jhughân habaib-habaib sè Syiah. Onèng Syiah, ghi. Syiah ka'dinto ta' senneng ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ta' senneng ka Sayyidina Utsman bin Affan. Ta' senneng ka Sayyidina Umar ibn Khattab. Padahal Sayyidina Abu Bakar pasèra, sahabat bân mattowana Kanjeng Nabi. Sayyidina Utsman sahabat bân mantona Kanjeng Nabi du kalè. Sèdhâ èpakabin polè bân pottrana Kanjeng Nabi. Sayyidina Utsman bin Khattab mattowana Kanjeng Nabi. Luar biasa. Wah, nèka pas, apa, sampè' èkafirraghi kalabân orèng Syiah. Karena apa? Mon bâdâ orèng Syiah, "Oh, enjâ', tadâ' iyâ. Syiah ini ongghu-ongghu senneng ka sahabat carpak," kassa', Pak, ghi. Nèka kètab sè aomong. Nèka nyama mon dâlem Syiah taqiyah. Ollè carpak dâlem Syiah nèka para rabu sadhâjâ. Mangkana atè-atè. Bânnè tambâ semma' sampèyan ka Kanjeng Nabi, tambâ jhâu. Sampèyan mon mattowan èkoca'è, dâ' remma, Pak? Ngoso' ta' ngoso'? Sèra bhâi kan sè ngoca'na, kan? Saompama ana'na sampèyan sè ngoca'è mattowan sampèyan, dâ' remma sampèyan? Ai, popo bân sampèyan, ghi. Ghi dâ' ènto, pon. Ghi, masè kompoy Kanjeng Nabi, pon ngoca'è mattowan Kanjeng Nabi, atè-atè. Nyèngghâ. Jhâ' ètoro'. Begitu juga aliran-aliran sè majhâuwâ Kanjeng Nabi, contona. Oh, anu apa entar ka ulama? Bid'ah. Anu apa entar ka tahlilan? Bid'ah. Anu apa entar ka khol? Bid'ah. Nah, nèka atè-atè jhughân. Nèka majhâuwâ ka panjhennengngan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dan kadhung langsung mènta du'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sobbhu, jhâ' ka kol 8. Nalpè' kaadâ' ka ulama, Pak. Jhâ' senneng bi' nèko kerrapan. Senneng nèko andho'an. Ghi. Bhâbhâjingan orèngnga. Tapè mon senneng bi' kacintaan karena Allah Ta'ala ka ulama, cepat atau lambat pastè abâli ka jhâlânna Allah. Mangkana, Bu, Jhâ' bâdâ entar pangajiân, jhâ' alako arapa, jhâ' entar pangajiân ta' ollè pèssè. Tapè ollè pèssè bânnya' ta' barokah lobâr. Ètuntut lakèna sampèyan nyarè pèssè malolo, akhèrra bânnya' pèssè. Èdina bân orèng binè' laèn, nyengngèr sampèyan. Oke. Bahaya orèng lakè' mon andi' pèssè, Bu. Hati-hati mangkana. Orèng lakè', binèna terro muslimatan, èghighiri malolo. Jhughân ta' bhâghus. Walaupun wajib hukumma kalabân ijinna orèng lakè'. Selama bhendher aterraghi, teppa'aghi. Mangkana, jhâu-jhâu dâri ulama. Mènta du'a ka marossa, syirik. Mènta du'a ka marossa, bid'ah. Congkottaghi, sellemmaghi ka cellot, Pak, ghi. Ta' onèng nèka, nèka ngajhi, ngajhi matta'an, mènta du'a ka kèyaè, ka habaib, ka manossa. Syirik, menyekutukan Allah, gheddhâ. Ta' tao pa-apa. Nèka dalil langsung dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'emma Kanjeng Nabi ngolok duwâ' sahabat utamana ka'dinto Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu bân Sayyidina karamallahu wajhah. Sayyidina Ali bân Sayyidina Umar èolatè bân Kanjeng Nabi. "Ya Umar, ya Ali, dhâggi' kakè mon katemmon dâri manossa atau orèng ahli Yaman, orèng Yaman, sarè' nyamana Uwais Al-Qarani." Toman onèng Uwais Al-Qarani, para muslim? Toman ngèdhing asmana Sayyidina Uwais Al-Qarani? Sayyidina Uwais Al-Qarani ka'dinto odi' è jhâmanna Kanjeng Nabi Muhammad. Sayyidina Uwais Al-Qarani ka'dinto odi' è jhâmanna Kanjeng Nabi, bân ta' katemmon bân Kanjeng Nabi, tapè bâdâ è atèna Kanjeng Nabi. Mangkana sampèyan jhâ' sa-sossa, engko' ta' toman katemmon kalabân Kè Kholil Bangkalan, Kè Hasan Seppo Kèngkong, Kè seppo-seppo daripada pondhuk-pondhukan, Kè Usman, Kèyaè Bengkoran, Kè Hamid Pasuruan, Habib Soleh Tanggul, Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar, ta' katemmon, ta' jhâmanè, dâ' remma nyambhung abit. Karena kecintaan dâ' para Kanjeng Nabi bân para ulama tidak memerlukan pertemuan, tapè memerlukan daripada ittiba. Noro' panjhennengngan. Noro' apana? Noro' ibâdâ, ibâdâna, jhâ' nèngghu kèyaè bân habaib noro' kabinè tok, Pak. Bocah Habib soro ittiba. Ittiba kalabân ibâdâ, ibâdâna ittiba kalabân amal, amalla. Mangkana orèng samangkèn nèka bânnya' senneng acarèta karoma-karomana auliya. Mon karomana auliya, boh, manakib, Pak, kossa'. Oh, atanya'a karoman kèyaè sapa? Atanya'a karoman Habib sapa? Tao kabbhi engko', padahal itu tidak menambah derajat kita di hadapan Allah dan tidak menambah derajatnya ulama yang sudah meninggal. Tapè mon panjhennengngan ngaonèngè, panjhennengngan atanya, panjhennengngan nyarè manakib, Pak, dâ' remma carana para auliya nèka sampè' derajatna bisa tèngghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibâdâ dâ' remma, nèka lebbi manfaat daripada kaulâ bân panjhennengngan bân jhughân ulama ka'issa'. Satu contoh, apa amalna Kèyaè Fulan ma' bisa mustajab du'a? Oh, amalna sholat malem, amalna sedekah, amalna birrul walidain, bhâktè ka orèng seppo, lu, ètèrowa. Ta' nèro 100%, palèng enten 10%. Nèrona ka'issa' panjhennengngan noro' kalambhâna ulama, berarti panjhennengngan cinta ka ulama, para rabu. Abâli polè ka carèta Sayyidina Uwais Al-Qarani. Lalu Kanjeng Nabi adhâbu, "Ya Umar, ya Ali, mon kakè katemmon kalabân ahli Yaman sè nyamana Uwais Al-Qarani, mènta istighfar bân mènta du'a ka Uwais Al-Qarani rowa kakè. Saongghuna istighfarra bân du'ana ta' toman ètolak bân Allah Subhanahu wa Ta'ala." Babul Magom ka'dinto tabi'in, tabi'in nèka onènga Islam dâri sahabat. Secara kasar, Anèka Kanjeng Nabi ngajhâri ka ommatta sopajâ mènta du'a ka minas sholihin. Nèka bâdâ è Bukhari Muslim. Terkadang Wahabi-Wahabi ka'dinto adhâbu hadis Bukhari Muslim, Bukhari Muslim, tapè sè cocok kalabân abâ'na. Terkadang ètok-kettok hadissa. Sedangkan mon ta' cocok, ta' èangghuy, para rabu sadhâjâ. Anèka parlona mènta du'a ka para sholihin, orèng-orèng sholeh, para ghuru, para kèyaè, para habaib. Arapa? Samangkèn partanya'anna. Sayyidina Uwais Al-Qarani ta' toman katemmo bi' Kanjeng Nabi. Ma' bâdâ è atèna Kanjeng Nabi. Sampè' kèrèm salam Kanjeng Nabi. Lalu èdhântè' bân Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Setiap bâdâ rombongan dâri Yaman ètanya'aghi, "Oh, tadâ'." Sampè' bâkto è jhâmanna Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Nah, bâkto è jhâmanna kepemimpinan Sayyidina Umar bin Khattab, bâdâ rombongan dâri Yaman, bân ètanya'è kalabân Sayyidina Umar orèng sè dâri Yaman, "È rombonganna kakè bâdâ sè nyamana Uwais Al-Qarani?" Lalu orèng nèka mèkkèr, "Uwais Al-Qarani, anu apa Amirul Mukminin katemmo Uwais Al-Qarani rèya?" Karena napa? Oh, dhi'en enga' orèng Bambung, encan orèng bâk ta' satos ghi. Encan orèng bâk ta' satos, padahal lebbi dâri satos. Mangkana dhâng-kadhâng mon orèng, dhâng-kadhâng orèng, encan orèng ta' dhiksa ghi. Pèkkèrra ta' dhiksa, ta' satos pèkkèrra. Tapè bâdâ è masjid lèma bâkto. Dhâng-kadhâng kan bânnya' ghi. Bâdâ ghi, dhâng-kadhâng ghi. Encan orèng korang mental, tapè è masjid lèma bâkto. Nèka sè bârâs. Kaulâ bân panjhennengngan nèka sè mentalla korang, ka masjid samènggu sakalèyan. Bâdâ sè sataon sakalèyan, ghun ngangghuy sarong anyar bân kalambhi anyar. Ghi, Bu, mon bâdâ lakèna sengka ka masjid sè rabu, ghi. Mon tako' biyasa kèyaè. Mangkana penting. Arowa bâk ta' bârâs, Bib. Sampè' lèma bâkto bâdâ è masjid, yâ bârâs rowa. Ghi' akal ongghu, bâ'-abâ'ân dhâng-kadhâng ta' lèma bâkto è masjid, berarti akal lagi korang lagi. Mangkana, segala sesuatu kassa' èokor kalabân syarè'at. Apa jâr Kanjeng Nabi? "Ya ibni Adam, ati' rabbaka tusamma aqilan, wa la ta'sihi fatusamma jahilan." Eh, ana' poto Adam, bertakwa kakè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakè èsebbhut orèng-orèng sè andi' akal. "Wa la ta'sihi fatusamma jahilan," jhâ' bermaksiat ka Allah Ta'ala. Mon bermaksiat, kakè èsebbhut orèng sè budhu. Dhâddhi ghâmpang nengngarè orèng andi' akal nèka. Tèngghu bhâjâng lèma bâkton, lèma bâkton. Tèngghu amalla, tèngghu mu'amalan ka tatangghâna. Mangkana para rabu, ghâmpang nengngarè orèng andi' akal bân ta' andi' akal. Masih ada asiun, ghi. Yang kaulâ èpangkas sala bâkton. Bhunten mangkana. Tenaga jâ', Bu, ghi. Alhamdulillah. Terros, Pak. Ongghuwân. Ini aja ketondhu lah. Jauh dari Tanggul, ya, Bu, ghi. 2 jam lebih perjalanan kanto Pak Hedina, tinggal tèdung. Mon tè santrè nèka mampu, mon lesso nèka. Ghi. Sè bersè, mata terop, oh, sebarang mon santrè nèka. Mon biyan pon tèdung samalem tobu kok, ghi, sampèyan ketondhu. Mangkat kanto. Sayyidina Uwais Al-Qarani ètanya'è bân Sayyidina Umar, akhirnya ketemuan bân Sayyidina Umar. Ètanya'è bân Sayyidina Umar, nyamana, lalu Sayyidina Umar adhâbu ka Sayyidina Uwais Al-Qarani. Dhâddhi Sayyidina Uwais Al-Qarani nèka para rabu sadhâjâ ta' ketemuan Kanjeng Nabi karena berrâ' ka'èbunna. Berrâ' ka'èbunna. Sampè' ta' bisa nemmonè Kanjeng Nabi. Mon ko' entar ka Madinah ketemmo bân Rasulullah, arèya sapa sè arabâna tang èbhu rè kana? Lah nèka berrâ' Sayyidina, lah. Dhâddhi dârâjhâddhâ dhâri berrâ' ka'èbun, dhâddhi orèng wali min auliya rajâ para rabu sadhâjâ. Lalu Sayyidina Uwais Al-Qarani Èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi kèrèm salam ka ajunan, nangès, molar, kan. Sayyidina Uwais Al-Qarani ta' nyangka mon ollè salam dâri Sayyidur Rasul, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana, masè ta' katemmo bân Kanjeng Nabi, jhâ' tako', noro' lampana Kanjeng Nabi. Dâ' remma cara noro' lampana kèyaè seppo, habaib seppo sè ahli sunnah wal jamaah, para rabu sadhâjâ. Para rabu sadhâjâ. Satu carèta dâri Sayyidina Uwais Al-Qarani. Nèka ghellâ' pon ollè empèyan dalilla mènta du'a ka para kèyaè, para orèng soleh, para habaib, ghi. Carèta sè bisa kala' hikmana. Sayyidina Uwais Al-Qarani ka'dinto ngobângè empè'. Empè' nèka ana'na sapè. Bu', ghi, Pa', ghi, onèng, ghi? Kanto bânnya' sè ngobâ sapè. Alhamdulillah. Sayyidina Uwais Al-Qarani ngobâ sapè kènè' mon èberri'na padhângan èsambi ka attas ghunong. Tapè ta' ètonton, èghidhung jhân rèng-orèng, bo, ta' bârâs Uwais Al-Qarani rè, jhâ' sapè sè èghidhung ka attas ghunong, èghidhung sabâ' è attas, rè-sorè èkonè'è ghidhung polè èsambi ka bâbâ. Sèttong bâkto sapè nèka rajâ èjhuwâl bân Sayyidina Uwais Al-Qarani, obângnga èghibâ sango ka hajji. Berangkat hajji dâri Yaman ka Mekkah, enga' Banyuwangi ka Jakarta. Padahal empèyan akopadhâng man-ka'emman ghi' kènè' ènè bersè'è bân èbhuna. Ate-ate. Mangkana dâlem hadis èdhâbuwâghi bân Allah, bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'dhamul haq 'alal mar'ah zaujuha wa a'dhamul haq 'alar rijal ummuhu." Sè palèng berhak èmolja'aghi kalabân orèng binè' ka'dinto lakèna. Dhâddhi, mon orèng binè' pon akabin nèka, orèng seppo ta' andi' hak pon. Murni ha'na lakèna. Pon sè patot èmolja'aghi lakèna. Pon orèng lakè' sè patot èmolja'aghi èbhuna. Imma kassa' èbhu mertua ataupun ibu kandung. Nèka sami-sami èbhuna. Mangkana mon orèng binè' andi' lakè, sara ka èbhuna sujud syukur, "Alhamdulillah, tang lakè ongghu-ongghu ka orèng seppona." Berarti insyaallah tang ana' berkat tang lakè bhâktè ka orèng seppona, pastè tang ana' bhâktè ka engko' pagghi'. Karna apa? Karna dhâbuna Kanjeng Nabi ta' mungkin carpak, "Birru aba'akum tabirru abna'ukum." Berbaktilah kakè ka orèng towana kakè, bhâkal ana'na kakè abhâktè ka kakè, jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana para rabu, sobung kecintaan sè bertepuk sebelah tangan mon moso Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ongghu-ongghu harus jhâ' remma carana tamba hari, tamba lama, tamba minggu, tamba bulân, tamba taon, tamba semma' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Lèbât ka'emma? Lèbât ulama. Karna pewarissa ulama. Apa jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man akramal ulama faqad akramani. Wa man akramani faqad akramallah. Wa man akramallah fa ma'wahul jannah." Bârâng sapa sè ngagungngaghi ulama, maka ngagungngaghi engko', jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bârâng sèra sè ngagungngaghi engko', jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad, maka otomatis ngagungngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâng sèra sè ngagungngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka para rabu sadhâjâ. Mon orèng korang ajhâr ka ulama, otomatis korang ajhâr ka Kanjeng Nabi. Mon pon korang ajhâr ka Kanjeng Nabi, naudzubillah min dzalik, korang ajhâr ka Kanjeng Nabi. Otomatis korang ajhâr ka Allah. Mon la korang ajhâr ka Allah Ta'ala bân Kanjeng Nabi, lastarè, pon. Iyâ, empèyan bân malaèkat, ghi. Ta' sampè' akhèrat. È kobhurân pon mes-mes, Pa', ghi. Mangkana dhâng-kadhâng orèng, oh, ghâmpang masalah kobhurân. Coba engko' tanyaè. Man rabbuka dhuli? Man rabbuka? Allah Ta'ala. Man nabiyyuka? Kanjeng Nabi Muhammad. Man ikhwanuka? Muslimin wal muslimat. Man kiblatuka? Man imamuka? Al-Qur'an. Coba, ghâmpang kan? Iyâ, ta' tao è alam kobhurân ghi', ghi'. Ècarètana. Carètaè, yâ. Jhâ' ghi-èngghi malolo carètaè, samangkèn tako' lagghu' komat polè. Aghâjâ' bu ghi, Pak, ghi. Dâlem pertama maso' ka alam kobhur, orèng pon palèman sadhâjâ. Bânnè malaèkat Mungkar lan Nakir sè dâteng kaadâ', amal kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè dâteng kaadâ'. Ta' ko'-nako'è nèka, Pak, ongghuwân nèka, ghi. Mon amal sè bhâghus sè dâteng antara duwâ', amal bhâghus bân amal jhubâ'. Mon amal sè jhubâ' sè dâteng, waduh. Nèka è kanto bâdâ sè toman nèngghu cobâ? Bâdâ, ghi? Bânnya', ghi? Pokok nèngghu tok ta' apa-apa, jhâ' sampè' dhâddhi cobâ, Pak, ghi. Semma' ka ulama. Nèka saompama empèyan marè nèngghu amal kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè jhubâ', ka'dinto mon marè nèngghu pas empèyan bâdâ è dhunnya polè, dhâddhi orèng sè palèng bângal panjhennengngan. Dhâddhi orèng sè palèng bângal. Kanto ngartè Madhurâ sadhâjâ, ghi. Tako' bâdâ orèng Jakarta, na bulâ. Dheng-ghenteng polana è kanto. Nèka sesuatu sè sangat menakutkan mon sampè' amal ibadah sè jhubâ' sè dâteng. Langsung jhilân empèyan bân amal sè jhubâ' nèka para rabu sadhâjâ. Ètalè'è bibirrâ. Èdungkem panjhennengngan ta' bisa ajâ, tadâ' rembhâghân polè malaèkat pon. Èngghi mon è kanto empèyan sala bân orèng rembhâghân, bâgi. Yâ, è dâ' remma rè, Ka'. Arè è dâ' remma rembhâghân, mènta tolong ra engko', yâ. Arapa engko' bâdâ sala tèngka rè sè ta' èsangajâ èrembhâk, èrembhâk, bisa tambâ, nah, nèka. Tapè mon amal sè bhâghus, begitu dâteng amal sè bhâghus nèka para rabu sadhâjâ, amal ka'dinto ghun-nèghunna panjhennengngan nèka pon senneng. Jhâ' tako' bâdâ engko' è dinna' bân kakè. Jhâ' risau, jhâ' gelisah. Engko' sè abhâreng kakè toju' patennang. Bân mowana nyelleppaghi, wujuddhâ nyelleppaghi. Empèyan èbhârengngè orèng sajuta, ghi. Bân èbhârengngè amalla panjhennengngan è alam kobhur, lebbi tennang panjhennengngan èbhârengngè sèttong atau duwâ' amalla panjhennengngan sè bhâghus è alam dhunnya, sè abhârengngè panjhennengngan è alam kobhur. Lalu dâteng malaèkat Mungkar dan Nakir dengan wujud sè nyennengngaghi. Bu' ghi, Pak ghi. Wujud sè nyennengngaghi. Dâteng ètanyaè, "Man rabbuka?" Ètonton panjhennengngan kalabân amal sè bhâghus. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tonton sampai selesai dari pertanyaan daripada malaikat Mungkar dan Nakir. Bâdân panjhennengngan mon entara arembhâk, mon bisa ta' omong, biasana kan ngajhâk orèng sè bisa, nèka padâ bhâi. Mon sampèyan mah ngajhâk orèng sè per-jalaper tambâ ta' ro-karowan lagi. Nah, nèka logikana, pon. Mangkana, toju' è kanto panjhennengngan. Lèngghi è kanto. Termasuk panjhennengngan nata abâ' paghi' nyango ka alam kobhurân sajjhâm, 2 jhâm, satengnga arè, saarè bâdâ è kanto. Nèka bisa èkasango panjhennengngan sampè' ka ana' toron. Nyabâ' ana' è kanto termasuk bisa èkasango dâri sampè' ka yaumil qiyamah. Mangkana para rabu sadhâjâ. Enca'na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Amalan la yanqati, thalatha amalan la yanqati illa yaumil qiyamah." Senneng amal, ten, Bu? Senneng, ghi? Amalan sè ta' bhâkal potos, Kanjeng Nabi, tello' parkara sampè' yaumil qiyamah. Sè partama, amal jariyah. Amal jariyah nèka dâ' remma, mon bâdâ empèyan nyombhâng ka masjid, empèyan nyombhâng ka pondhuk, napa polè nyombhâng ka tempat-tempat ibadah. Selama tempat nèka èangghuy ibadah atau èangghuy nyarè èlmo, selama kassa' panjhennengngan ollè ghânjhârân. Panjhennengngan maso' ka alam kobhur, panjhennengngan andi' investasi akhèrat. Bo, mon ghulâ nèka kalakowanna ghulâ, Bib, amal, Bib. Ghulâ mon andi' rejekkè 1 juta, Bib, sè èghâbây amal bân ghulâ 2.000. Andi' 1 juta, sè 2.000 sè Palèng enten panjhennengngan andi' andil, ghi. Rempa bhâi, sè penting ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhân nomer duwâ', èlmo sè manfaat. Nomer tello', ana' sè soleh sè adu'aaghi panjhennengngan. Sè bâdâ pondhuk, ana'-ana'an sè ngajhi, ana'-ana'an ka'dinto investasi akhèrat. Apa can Kanjeng Nabi? "Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi." Bârâng sapa sè noro' andil dâlem kabhâghusân, maka ollè ghânjhârân kabhâghusân kassa'. Mangkana para rabu sadhâjâ, jhâ' sampè' panjhennengngan bân kaulâ ta' noro' andil dâlem kabhâghusân. Jhâ' sampè'. Tekka'a 1.000, 2.000 rupiah. Tekka'a 5.000, 10.000 rupiah. Jhâ' sampè' ta' noro'. Karna amal nèka, panjhennengngan è kobhurân bisa ibadah. Bisa ibadah. Potos pon urusan dhunnya, ta' bisa ibadah pon. Tapè panjhennengngan ollè ghânjhârân malolo. Ghellem ta' ghellem? Ghellem èajhâk bân ollè. Ma' seppè, Bu. Ongghuwân, Pak. Kalaghi surban salawatè. Lèng-lèng surbanna ka pondhuk. Ngèrèng, tep ano, hadrona. Ngèrèng. Bâh, kanto surban ghulâ kadhâ' sè nyombhângnga. Kanto. Siapaghi, Pak, ghi. Siapaghi, ka'dinto masalah ghulâ entar kanto nyarè barokah. Nèka kennengnganna orèng nyarè èlmo. Hadiah sè palèng luar biasa Kanjeng Nabi nèka adalah èlmo. Ken, pembukaan ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Rèng, salawatan, salawatan. Allahumma shalli ala Muhammad. صلاة وسلام الله على طه رسول الله، صلاة وسلام الله على ياسين حبيب الله. Masuk, masuk, Dina. Dina, ya, masuk lagi, ya. ياسين حبيب الله وكل مجاهد، مجاهد لله بأهل البدر. يا الله. Alhamdulillah. Ka'dinto. Masya Allah. Sakalangkong sè bânnya' ka'dinto panjhennengngan luar biasa antusias ka masalah agama. Ka'dinto sè bhâkal paghi' dhâddhi saksèna kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è adâ'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân paghi' sè abhârengngè kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è alam kobhur, para rabu sadhâjâ. Para rabu sadhâjâ, insyaallah, hadir è kennengngan sè molja nèka kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah bân Allah Ta'ala èjhâuwaghi dhâri bala musibah. Sedangkan panjhennengngan nèka sesuai dengan kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto Kanjeng Nabi, "As-sadaqah yarfa'ul bala." Sedekah nèka sè ngangka' bala musibah. Lah, insyaallah, bala musibah kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè arè mangkèn sampè' saterrossa èangka' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu, insyaallah hadir kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è ka'dinto èdhâddhiyâghi daripada saksè paghi' è adâ'na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon kaulâ panjhennengngan sadhâjâ cinta ka ulama, cinta ka èlmo, lebbi-lebbi cinta ka Kanjeng Nabi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kobâtèr para rabu sadhâjâ. Katoju'ân, katoju'na kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bhâkal asaksè paghi' è adâ'na Allah bahwa kennengngan nèka toman èkatoju'i panjhennengngan ghâbây ngagungngaghi asmana Kanjeng Nabi Muhammad, ghâbây adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghâbây ngagungngaghi èlmo-èlmo sè èsambi bân Kanjeng Nabi Muhammad, bân nèka ta' bhâkal èlopa'aghi bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è ka'dinto, insyaallah, keluarga kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è ka'dinto èdhâddhiyâghi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Pon orèng seppo, orèng kaseppo kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè pon tèghâl-tèghâl omor. Luar biasa hari ka'dinto ollè rasol sè sanget rajâ. Pon ongghu-ongghu ngrasa bahwasanya andi' ana' sè manfaat, sè ongghu-ongghu jenengan bân kaulâ arè mangkèn nèka pon nyangghubin sè nyaman birrul walidain, ka'dinto abhâktè ka orèng seppo, sè kamma orèng seppo kaulâ panjhennengngan sadhâjâ arè mangkèn èberri' pahala sè sanget rajâ karna amalla kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, ya Rabbal Alamin. Insyaallah hadir ka'dinto dhâddhi ana'-ana' sè soleh, ana'-ana' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân solehat. Amin, ya Rabbal Alamin. Cokop saka'dinto sè bisa kaulâ atorraghi, sala lopot abdhi mènta sapora. Sebelum ètotop ngèrèng adu'a areng-sareng. Sebetulnya abdhi nèka kacangkolangan sè sanget rajâ mèmpèn du'a ka'dinto karna è dhâlem bânnya' para kèyaè seppo, lebbi-lebbi bâdâ Habib Ja'far, sè sanget kaulâ agungngaghi, kaulâ hormatè, bâdâ Kiai Husairi Utsman, Kiai Muhammad Ghazali Utsman, ka'dinto kaulâ nyo'ona kacangkolangan saporana sè bânnya'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil awwalin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina fil waqtil hin. Allahumma as'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan. Allahumma as'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jasad wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa sahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amanan minal adzab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina waj'alna lil muttaqina imama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. Dan sapora sè bânnya', afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma. Apa yang bisa menjadi kenikmatan di muka bumi ini? Harta yang kalian miliki tidak ada artinya harta. Tidak ada artinya kekayaan, tidak ada artinya pangkat, tidak ada artinya apa pun yang Anda miliki di dunia ini kalau Anda tidak mempunyai rasa cinta kepada Nabi Muhammad.